Danas ću vam pokazati Phobos BTA25. To je motor koji smo od ranije imali, ali sada sa malo drugačijom elektronikom. Ranije smo koristili Zara elektroniku, a sada je elektronika Thalia. Thalia se uglavnom koristi isto i kod Virgo motora, tako da neko ko je radio Virgo motore otprilike može da mu bude poznata sva ova priča. Što se tiče samo povezivanja, naravno dovodimo 220. U ovom slučaju koristimo samo jedan motor, znači za ovaj vid prezentacije. Naravno, objasnit ću situaciju kako se povezuje kada su dva motora u pitanju. Što se tiče samo jednog motora, ovde imamo znači kontakte na kraju, znači dolaze 3 kabla. Mi smo baš sa razlogom koristili različite boje. Ove dve konkretno, znači crvena i crna, su za motor, znači idu ovde na terminale 2 i 3, crveni ide na 2, crna ide na 3, a ovde idu na 10 i 11, crvena ide na 10, crna ide na 11. I ostaje nam još samo referentna tačka, znači za limite, žuti kabel koji ide na kontakt 42. To je konkretno za jedan motor. Ukoliko se koristi i drugi motor, potrebno je da istu ovu priču odradite i na drugom motoru, s tim što na drugi motor se povezuje na kontakte 14 i 15 i referentna je 43, znači za drugi motor. Sad, kada prvi put budete programirali sam motor, potrebno je da znate neke stvari, a to je gde će da vam budu pozicionirani motor 1 i motor 2, znači da li sa leve ili sa desne strane, to je u zavisnosti od montaže kako postavljate motor, i gde se otvaraju, da li se otvaraju prema unutra, kao što strelice pokazuju, ili prema spolja. U zavisnosti od toga potrebno je posle da ubacite kroz to osnovno programiranje parametar interior ili exterior. Sada ćemo to pokazati kroz programiranje. Da biste programirali sam motor, potrebno je prvo da utvrdite, znači ovo su limit prekidači i ovaj deo mora da ide zato što on posjeduje magnet. I onda jednostavno kad dođe do krajnjeg položaja, on tad zaustavi. Sada idemo malo nešto osnovno o samom programiranju i kako se prvi put pušta motor u rad. Znači, idemo OK, jezik, biramo jezik, trenutno je italijanski, selektujemo engleski, tip. Što se tiče tipa, ima ponuđeno više tipa, mi tražimo Kudus kroz Phobos, Kustus. Samo da vidim gde se nalazi. Kustos, a Phobos. A, to je naš tip. Kliknemo OK. N rotation. Ovo je, znači dvojka označava da se koriste dva motora, mi koristimo u ovoj situaciji jedan motor, znači moramo da stavimo jedan. Idemo dalje. Direction. Tu je sad bitna ova priča što se tiče smera i u našem slučaju trenutno interior, znači da se kao unutra otvara. Kliknemo OK. Presets. Po defaultu uglavnom stoji AR, ali vi stavite SR da bi isključio opciju automatskog zatvaranja, to je da ne postoje automatsko zatvaranje. Kliknemo OK. I kreće autoset, koji traje otprilike između 1 i 3 ciklusa otvaranja. Ja ću malo da potpomažem limit, zato što nije na kapiji, nego je ovo čisto svrha testa.
dođe do svoje krajnje tačke. Ovdje. Sad ide ponovo. Sad ide brže. Još jednom. Znači ovo je sve potrebno da bi on faktički lepo usnimio putanju i usporavanje. I na taj način je usnimio putanju. Kliknemo OK. Sad će nas pitati da usnimimo novi daljinski upravljač. Hidden button, 2 zajednička tastera, release i sad levi taster i usnimili smo daljinski. Na kraju jednostavno samo kliknemo OK i završio je ceo proces, znači usnimavanja putanje. Znači to je za neki sam početak rada motora. Sad možemo jednostavno samo proveriti. To je to. Vratit ćemo ga. Naravno, ovaj motor kao i svi motori sa displejem jednostavno posjeduju parametarski, logički, radio, default menu, to možete vidjeti u uputstvu, gdje isto možete znači da menjate parametre. Konkretno, ponekad ljudi jednostavno ne stignu da usnime daljinski upravljač kroz ovaj početni proces i jednostavno 2 put klik OK. Znači imate parametarski meni, logički meni, radio meni. Znači i tu kad uđete možete isto preko add the start da dodate daljinski upravljač. Isto se pojavljaju znači hidden button, znači 2 zajednička taster i onda se klikne levi taster i na taj način se usnimi. Na plus i minus izlazite iz menija skroz i to bi otprilike bilo nešto ukratko o Phobos BTA25 motoru sa Thalia elektronikom.